propiamente llamada la neurotoxina botulínica tipo A, sí nos ayuda en el manejo de casos de pacientes con hipertrofia maseterina, incluso hipertrofia de los músculos temporales, y que también debutan con lo que conocemos como bruxismo, una actividad muscular parafuncional. Sí nos ayuda a reducir el volumen del músculo macetero y también de los temporales, que son los elevadores potentes, y el paciente alivia sintomatología.